Сайын устата үгүс тутууну үмүрүтэн үлэҕэ киллэрэллэр. Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай программа чэрчитинэн 42 квартиралаах саҥа дьиэ тутуллан, бүгүн олохтоохторго күлүүстэрин тутар үөрүүлээх күн буолла. Ойуунускай аатынан уулуссаҕа былырыын ыам ыйыттан саҕаламмыт тутуу харахпыт далыгар дьэндэйэн, бу биэс мэндиэмэннээх саҥа дьиэҕэ киирэр олохтоохтор кыралыын-улаханныын үөрүүлэрэ сөҕүмэр. Икки аҥаар тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх икки подъездтаах дьиэни онус сылын тутуу эйгэтигэр үлэлиир Томтор тэрилтэ хаачыстыбаны мэктиэлээн тутан таһаарда. Бэрдигэстээххэ былырыын биир эмиэ түрдэн икки квартиралаах киллэрбиппит хаҥа дьыл иннинэ туохха билигин Мындаҕаайыга Чурапчыга тута сылдьабыт уонна Өктөм Хаҥалас эмиэ улахан дьиэни тута сылдьабыт 85 квартиралаах. Томтор тэрилтэ уон сыл буолла үлэлээбитэ, быйыл онус сылбыт. Иһин бу переселение из аварийного ветхого жилья программанан бу иһин дьиэлэринэн дьарыктана сылдьабыт, этэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Маргарита Николаевна кыыһын кыра сиэнин кытта түөрт хостоох кыбартыыратын көрөн, дьиэ киэҥиттэн, сырдыгыттан барыта тып-тап курдук тутуулааҕыттан үөрэн, бу дьоллоох түгэни бэлэхтээбит дьоҥҥо махталын биллэрэр. Россия правительствотыгар, республика правительствотыгар олох нэһилиэк салалтатыгар бу туппут дьоннорго наһаа хаачыстыбалаахтык туппуттар, айан кэпсээннэрин иһиттэх барыта айаһын из дууһаларыттан үлэлээбиттэр. Бу бэйэбит нэһилиэкпит, нэһилиэнньэбит туһугар диэн. Онно барҕа махтал. Саҥа дьиэ кыбартыыраларын иэнэ 36, 65, 74 уонна 97 квадратнай миэтэрэҕэ тэҥнэһэллэр. Киир да олор оҥоһуулаах, уулаах-хаардаах дьиэҕэ бүгүҥҥүттэн көһөн саҕалыахтара. Ытык Күөлгэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү программа сүнньүнэн бу сыллар усталарыгар барыта 750 ыал саҥа дьиэлэннэ. Это бу сибиэсэкэнтэн программа үс этаба барыттах диэн бар. Владимир Путин эрэннэрэн турар. Онон та миги сүүбэччэ дьиэни ыытаттаахпыт. Проегын билиэнтэн докумуоннар хомусан осунан бүппүтэ. Докумуоннар оформлены бааллар. Онтон бу проект оҥотторо дьиэбититтэн икки дьиэ тутулуктах. Саҥа дьиэ сырдык тыыннаах салгыннаах дьол уйата буоллун. Жанна Бурмистрова, Таатта.